Yo siempre creí que el amor familiar era inquebrantable, como las murallas de Ceuta que resisten el mar embravecido. Hasta que mi padre me miró con esos ojos de piedra y dijo, si eres maricón, no eres mi hijo. Y me echó a la calle bajo una lluvia que no perdonaba, mientras mi madre sollozaba en la puerta sin mover un dedo. En ese instante, supe que el verdadero diluvio no era el agua que me empapaba los huesos, sino el silencio de los que juraron protegerte. Mi nombre es Óscar, y en Ceuta, esa franja de España apretujada entre el mar y el desierto, crecer como gay era como ser un pez fuera del agua, boqueando en la arena caliente. Tenía 22 años cuando todo se derrumbó, pero la grieta ya estaba ahí desde que era un crío flaco correteando por las callejuelas de la Medina, con el olor a jazmín y a salitre pegado a la piel. Mi familia era de las de toda la vida, padre, un cabo en la Legión, con el pecho hinchado de medallas y el alma endurecida por años de patrullas en la frontera, madre, costurera en un taller de la calle Real, con manos callosas que hilvanaban sueños ajenos mientras los suyos se deshacían en el fregadero, y Rubén, mi hermano mayor, 3 años más que yo, el hijo perfecto, el que nunca fallaba, el que se alistaba en la mili con una sonrisa que hacía enorgullecer a cualquiera. Rubén y yo éramos como el estrecho, inseparables, pero con corrientes traicioneras debajo. De pequeños, jugábamos a ser soldados en las playas de la playa del Chorrillo, construyendo castillos de arena que el mar se tragaba al atardecer. Él me defendía de los matones del barrio, esos chavales con camisetas del Málaga que me llamaban marica por cómo me movía, por cómo mis ojos se quedaban demasiado tiempo en los cuerpos bronceados de los bañistas. Déjalo, es mi hermano, gruñía Rubén, y su puño volaba como un rayo. Yo lo idolatraba. Él era mi escudo, mi confidente en las noches de insomnio cuando el calor ceutí nos ahogaba en la habitación compartida, con el ventilador zumbando como un secreto mal guardado. Pero el amor, ese cabrón impredecible, llegó para jodernos a los dos. Se llamaba Javier, un moreno de ojos verdes que trabajaba en el puerto descargando contenedores, con brazos como cables y una risa que retumbaba como las olas contra los acantilados. Lo conocí en una fiesta de San Juan, en la playa, donde el fuego crepitaba y el vino barato corría como sangre. Bailamos bajo las estrellas, sus manos en mi cintura, y por primera vez sentí que no era un error de la naturaleza, sino algo vivo, algo que ardía. Duró 6 meses, besos robados en los callejones detrás del Club de la Legión, noches en su piso diminuto con vistas al Peñón de Gibraltar, donde el mundo se reducía a su piel contra la mía. Eres lo mejor que me ha pasado en esta puta frontera, me susurraba, y yo le creía, porque en Ceuta, donde los sueños se evaporan con el viento del desierto, encontrar a alguien que te vea entero es como hallar agua en el Sáhara. Sin embargo, la familia es un nudo que aprieta hasta asfixiar. Mi padre lo olió antes que nadie. Venía a casa oliendo a sal y a hombre, con la camisa arrugada y una sonrisa que no podía borrar. Ese Javier, ¿eh? Demasiado pegado a ti, masculló una noche en la cena, mientras partía el pan con saña. Mi madre desviaba la mirada, fingiendo interés en su plato de cazuela. Rubén, sentado frente a mí, solo arqueó una ceja, pero no dijo nada. Yo tragaba saliva, sentía el nudo en la garganta crecer como una marea. Intenté contárselo a Rubén una tarde, en el balcón del piso, con el sol cayendo sobre las murallas. Hermano, hay algo que debo decirte. Sobre Javier. Y yo. Él me cortó con una palmada en el hombro, demasiado fuerte. No me jodas, Óscar. Eres mi sangre. Lo que sea, lo manejamos. Pero sus ojos decían otra cosa, miedo, o quizás asco disfrazado de lealtad. La presión se acumulaba como la niebla del estrecho en las mañanas frías. En casa, mi padre empezó a llegar ebrio de las tabernas del centro, con historias de maricones que había visto en el servicio, de cómo la Legión los enderezaba a hostias. Un hombre de verdad no se dobla así, repetía, y cada palabra era un puñetazo en mi pecho. Mi madre, con su fe católica de misa diaria en la iglesia de San Francisco, me llevaba a confesar, susurrando, pídele a Dios que te cure, hijo. No puedes vivir así. Yo iba, arrodillado en el confesionario oscuro, mintiendo al cura sobre pecados inventados, porque decir la verdad era como firmar mi sentencia. Rubén, mientras tanto, se distanciaba. Ya no jugábamos al fútbol en el campo de la Legión, en su lugar, salía con sus amigos legionarios, bebiendo en los bares de la calle Camarón, volviendo a casa con moretones y excusas. Es la vida militar, Óscar. Tú no lo entenderías, me soltaba,
Y yo asentía, sintiendo el abismo entre nosotros ensancharse como la frontera invisible que separaba Ceuta de Marruecos. Javier notaba mi tormento. Díselo a tu familia, coño. No puedes esconderte para siempre, me urgía en la cama, su aliento cálido en mi cuello. Pero el miedo era un ancla, perderlos a ellos significaba perderme a mí mismo en esta ciudad donde todos se conocen, donde un secreto viaja más rápido que el viento levante. Así que callaba, tragándome las palabras como espinas, mientras el amor con Javier se volvía mi único refugio. Íbamos a la playa de los Enebrales al amanecer, cuando el sol teñía el agua de oro, y allí, entre las dunas, éramos libres. Él me contaba de su aldea en Andalucía, de cómo había cruzado el estrecho huyendo de un padre que lo había repudiado por robar una moto. Somos supervivientes, Óscar. No dejes que te rompan. Yo lo abrazaba fuerte, pero en el fondo sabía que la tormenta se avecinaba. Y llegó una noche de octubre, con el viento del sur trayendo arena del desierto que se colaba por las rendijas de las ventanas. Mi padre irrumpió en mi habitación, oliendo a ron y rabia. Había visto a Javier y a mí en el puerto, un beso fugaz bajo la luz de los faros. «Eres una vergüenza para esta casa». «Para España», rugió, su cara roja como la bandera que tanto amaba. Mi madre lloraba en el pasillo, cruzando los brazos sobre el pecho como si rezara. Rubén estaba allí, en la puerta, inmóvil como una estatua, sus ojos fijos en el suelo. Intenté explicarme, balbuceé algo sobre amor, sobre ser quien era, pero mi padre no escuchaba. Me arrastró al salón, abrió la puerta de la calle y me empujó bajo la lluvia que caía como plomo. «Fuera de aquí, degenerado. No pises esta casa hasta que te cures». El agua me calaba hasta los huesos, mezclándose con las lágrimas, y miré atrás, mi madre sollozaba, pero no salía, Rubén me observaba, su rostro una máscara de nada. Caminé por las calles empedradas de Ceuta, empapado, con el corazón hecho trizas. Llamé a Javier, pero su teléfono sonaba en el vacío. Horas después, en su piso, me derrumbé en sus brazos. Se acabó todo, sollocé. Él me acunó, jurando que lo reconstruiríamos. Pero en esa noche, bajo el techo que goteaba como mis ojos, supe que Ceuta ya no era mi hogar. Era un exilio disfrazado de ciudad. Los días siguientes fueron un borrón de supervivencia cruda, como si el estrecho mismo me hubiera escupido de vuelta a la orilla. Javier y yo nos mudamos a un cuchitril en el barrio de San Salvador, un piso sin ventanas donde el olor a humedad se pegaba a la piel como una segunda capa. Él seguía en el puerto, cargando cajas hasta que los músculos le ardían, mientras yo buscaba curros esporádicos, limpiar barcos al amanecer, servir cafés en la Plaza de los Reyes con una sonrisa que me costaba horrores. Ceuta es pequeña, demasiado pequeña para esconderse, las miradas de los vecinos me seguían como sombras, susurros sobre el hijo de los López que salió maricón. Mi padre había corrido la voz, por supuesto, convirtiendo mi verdad en un escándalo que mancillaba el apellido. Escribí cartas a mi madre, garabateadas en servilletas de bar, suplicando un perdón que no llegaba. «Mamá, solo quiero que me veas como soy. Te echo de menos». Las enviaba al viejo buzón de la calle Anuncia, pero nunca hubo respuesta, solo el silencio que duele más que un grito. Rubén era el enigma. Una vez, vi su silueta en la distancia, caminando por el paseo de las murallas con su uniforme impecable, pero cuando me acerqué, se giró y desapareció entre la multitud. ¿Miedo? ¿Vergüenza? ¿O algo peor, como la culpa de no haber alzado la voz aquella noche? En mis pesadillas, lo veía de nuevo en la puerta, con los puños cerrados, pero en lugar de ayudarme, me tendía la mano para empujarme él mismo bajo la lluvia. Javier se convirtió en mi ancla, pero incluso el amor tiene grietas en la pobreza. Discutíamos por tonterías, el dinero que no alcanzaba, las noches en que él volvía exhausto y yo necesitaba más que un abrazo cansado. «No puedo ser tu salvador eterno, Óscar», me espetó una vez, después de una bronca por una cuenta impaga. Sus palabras me cortaron como un cuchillo oxidado, recordándome que el exilio no era solo geográfico, sino emocional, estaba solo, incluso en brazos ajenos. Intenté reconstruirme solo. Me apunté a un grupo de apoyo en el centro comunitario de la Explanada de los Mártires, un puñado de almas rotas compartiendo cigarros y confesiones bajo el retrato de Alfonso XII. Allí conocí a Miguel, un activista de 30 y tantos, con barba recortada y ojos que veían más allá de la fachada. «La familia no es sangre, es elección», me dijo en nuestra primera charla, y por un momento,
creí poder creerlo. Pero Ceuta no perdona las debilidades. El invierno llegó con vientos que ululaban como fantasmas, y con él, las noticias: mi padre había sido ascendido, un reconocimiento por servicios a la patria en una redada fronteriza. Lo vi en el periódico local, su foto en uniforme, sonriendo con esa rigidez castrense. Mi madre, al fondo, con un vestido floreado que le había cosido ella misma. Rubén no aparecía, pero supe por chismes que se había alistado en una misión en Melilla, lejos de la ciudad que ahora me quemaba. Intenté odiarlos, pero el odio es un lujo que no me podía permitir. En su lugar, me conformaba con un vacío que me comía por dentro, como la herrumbre en los barcos abandonados del arsenal. Javier y yo duramos otro año, un año de parches y promesas. Íbamos a las fiestas del Carmen, bailando en la procesión con el mar de fondo, fingiendo normalidad. Pero el desgaste llegó inevitable. Él encontró un curro mejor en Algeciras, al otro lado del estrecho. Ven conmigo, Óscar. Empecemos de cero. Dudé, porque huir de nuevo parecía rendirse, y en el fondo, una parte enferma de mí aún anhelaba redención en Ceuta. Dame tiempo, le pedí, y él se fue solo, dejando un hueco que el viento del levante no podía llenar. Sus cartas llegaron al principio, llenas de planes: te espero en la playa de la Atunara. Luego, se espaciaron, hasta convertirse en nada. El último mensaje fue un cuídate, seco como el desierto. Sola en esa ciudad que me había parido y me había masticado, me hundí en la rutina de la supervivencia. Trabajé de camarero en un bar de la calle Real, sirviendo cañas a legionarios que me miraban con sorna, recordándome mi lugar. En las noches, caminaba por el monte Hacho, subiendo hasta la cima donde el viento azota como un látigo, y gritaba al mar: ¿por qué yo? ¿Por qué esta puta cruz? Las lágrimas se secaban antes de caer, evaporadas por la sal. Miguel me sacó del pozo, poco a poco. Juntos organizamos charlas en el centro, invitando a chavales como yo, perdidos en la frontera de su propia identidad. No estás roto, Óscar. Estás forjándose, me repetía, y sus palabras eran bálsamo, aunque no curaban la herida abierta de la familia. Pasaron 3 años así, en un equilibrio precario. Ceuta se había convertido en mi armadura. Conocía cada rincón, desde los bazares marroquíes del barrio Perchel hasta los miradores del Desnarigado, donde el atardecer pintaba el Gibraltar de fuego. Había hecho amigos, un círculo de exiliados internos, una lesbiana de Tánger que regentaba una tiendecita de té, un trans que pintaba grafitis en las murallas con mensajes de esperanza. Pero el fantasma de la familia acechaba. Una tarde, en el mercado, vi a mi madre comprando pescado fresco, su espalda encorvada por los años. Me escondí detrás de un puesto de dátiles, el corazón latiendo como un tambor. Ella parecía más delgada, más frágil, con el rosario colgando del cuello como una cadena. ¿Me había olvidado? ¿O me lloraba en silencio cada noche? La respuesta llegó de golpe, como una ola traicionera. Era un viernes de julio, con el sol abrasando las aceras y el aire cargado de olor a barbacoa. Estaba en el bar, limpiando mesas después del almuerzo, cuando la puerta se abrió y entró Rubén. Mi hermano, con el uniforme arrugado y una mochila al hombro, demacrado, con ojeras que lo envejecían 10 años. Óscar, dijo, su voz ronca, como si hubiera fumado un paquete entero. Me quedé paralizado, la bayeta goteando en el suelo. ¿Qué coño haces aquí?, logré balbucear. Él se acercó, oliendo a sudor y a barco, y me abrazó con fuerza, como en los viejos tiempos. He vuelto. Y traigo algo que cambiará todo. No supe qué decir. El bar se vació de pronto, como si Ceuta entera supiera que el pasado acababa de desembarcar. Rubén pidió una cerveza, se sentó en la barra y empezó a hablar, su mirada fija en la espuma. He estado en Melilla, en misiones que no cuento ni en sueños. Pero algo pasó allí. Algo sobre mí. Hizo una pausa, y en ese silencio, vi el abismo. Mi hermano, el intocable, el que me había visto caer sin tender la mano, estaba a punto de confesar su propio secreto. El mundo se inclinó, y supe que la lluvia de aquella noche no había sido el fin, sino el principio de una tormenta mayor. Rubén hablaba despacio, como si cada palabra le costara un pedazo de alma. En Melilla, durante una patrulla en la valla, nos pillaron a un compañero y a mí. En una tienda abandonada. No fue planeado, Óscar. Solo pasó.
Sus manos temblaban alrededor de la botella, y por primera vez vi en él la fragilidad que yo había cargado solo durante años. Mi hermano, el legionario de hierro, había cruzado la línea que mi padre tanto veneraba. Me cubrieron, pero el rumor corrió. Tuve que largarme antes de que me degradaran. Volví aquí porque... Joder, necesitaba verte. Tú lo sabes, ¿verdad? Lo que es esconderse. Lo miré, atónito, el trapo olvidado en mi mano. Ceuta bullía fuera, claxones de taxis, risas de turistas en la plaza de África, pero dentro del bar, el tiempo se había detenido. ¿Y ahora qué? Vienes a pedirme perdón por no haber movido un dedo cuando me echaron, solté, la rabia subiendo como bilis. Él bajó la cabeza, y en ese gesto vi al niño que me defendía en la playa, no al hombre que me había abandonado. No merezco perdón, Oscar. Pero mamá está enferma. Cáncer. No come, no duerme. Papá la cuida como un zombi, pero él también se está rompiendo. Necesito tu ayuda para traerla de vuelta. El golpe fue certero. Mi madre, la que había cosido mis primeras ropas, la que me había llevado de la mano a la primera comunión, ahora se desangraba en silencio por mi culpa. O por la nuestra. 3 años, Rubén. 3 putos años sin una palabra, y ahora apareces con esto. Me senté frente a él, el corazón un puño en el pecho. Hablamos hasta el cierre, el dueño del bar echándonos con un gesto de compasión. Caminamos por las murallas al anochecer, el peñón recortado contra el cielo púrpura, y Rubén vomitó su verdad. En el ejército, el deseo reprimido lo había carcomido, turnos de noche en barracones calientes donde los cuerpos se rozaban en la oscuridad. Pensé que era una fase, como una herida de guerra. Pero no. Soy como tú. Y me aterra. Por primera vez, nos unía algo real, no la sangre que nos había separado, sino el peso de lo no dicho. Le conté de Javier, de cómo el amor se había evaporado como niebla, de Miguel, que ahora era más que un amigo, un hombro en las noches de insomnio. Rubén escuchaba, asintiendo, y en sus ojos vi el eco de mi propio dolor, el miedo a ser visto, a ser juzgado en una ciudad donde la legión dicta la moral. Papá lo sabe de mí ahora, confesó al final, deteniéndose en un banco frente al mar. Le dije que necesitaba permiso para una licencia, pero vi cómo me miraba. Como si supiera. El viento traía el salitre, y nos quedamos allí, 2 hermanos rotos, tejiendo un puente frágil sobre el abismo. Al día siguiente, fui a ver a mi madre. Solo, en el autobús que serpentea por las colinas hasta el barrio de Benzú, donde vivían ahora en un piso modesto con vistas al cementerio. El corazón me latía desbocado, como si fuera a una ejecución. Llamé a la puerta, y mi padre abrió, su figura encorvada por los años, el bigote gris como alambre. Me miró como a un extraño, pero no cerró. Oscar, murmuró, y en su voz había algo nuevo, no rabia, sino agotamiento. Dentro, mi madre yacía en la cama, pálida como la cal de las paredes, el rosario entre los dedos huesudos. Hijo, susurró al verme, lágrimas surcando sus mejillas. Me arrodillé junto a ella, tomé su mano fría. Mamá, perdóname. Ella negó con la cabeza. No, mi niño. Perdóname a mí. Por no luchar. Esas palabras me desgarraron. Pasamos la tarde hablando en susurros, mientras mi padre rondaba la cocina, preparando un té que nadie bebía. Le conté de mi vida, editada para no herirla, el bar, los amigos, la lucha por ser yo. Ella escuchaba, sonriendo débilmente, y por un instante, recuperé a la mujer que me contaba cuentos de moros y cristianos antes de dormir. Rubén llegó al atardecer, trayendo flores del mercado, y por primera vez, los 4 estuvimos en la misma habitación sin que el aire se cargara de truenos. Mi padre no habló mucho, pero al despedirnos, me puso una mano en el hombro. Vuelve cuando quieras, dijo, y aunque era poco, era un comienzo. Pero la reconciliación es un espejismo en Ceuta, donde las sombras de la frontera se alargan. Rubén se quedó unos días, durmiendo en el sofá del piso viejo que alquilé con Miguel. Hablábamos hasta el alba, compartiendo cigarros en el balcón, mirando las luces de Tetuán parpadeando al otro lado del mar. Siempre supe que eras diferente, admitió una noche. Pero pensé que podías arreglarte. Como yo intenté. Le conté cómo la expulsión me había forjado,
como había aprendido a caminar erguido en una ciudad que te quiere de rodillas. Él, en cambio, cargaba la culpa como una mochila. Te fallé, hermano. Vi cómo te miraban y no dije nada. Pensé que protegerte era callar. Miguel notó el cambio en mí, esa grieta de esperanza que se abría. Cuidado, Óscar. La familia es un río, te arrastras si no nadas. Tenía razón. Mi padre empezó a llamarme para ayudar con la compra, excusas para verme sin admitirlo. Mi madre mejoraba con la quimio, pero cada visita era una mina, preguntas veladas sobre ese amigo tuyo, Javier, o silencios cuando salía el tema de la legión. Rubén, mientras, buscaba trabajo civil, algo en seguridad privada, pero los rumores del ejército lo seguían como una maldición. Una noche, en una taberna de la calle Madriguera, un excompañero lo encaró: oílo de Melilla, maricón. Ahora vienes a corromper a tu hermano. Rubén no respondió, pero al volver, tenía el labio partido y los nudillos en carne viva. Yo lo curé en el baño, con agua fría y trapos, como cuando éramos niños. No puedes esconderte para siempre, le dije, eco de Javier. Él rió amargamente. Tú lo hiciste. Y mira dónde estamos. Pero el lazo se tensaba, y con él, la presión. Mi madre pidió vernos juntos en la iglesia, un domingo de misa en la catedral. Fuimos, Rubén y yo, sentados en el banco familiar, el incienso ahogándonos en pecados ajenos. El cura predicaba sobre el hijo pródigo, y mi padre, a mi lado, apretó el misal hasta blanquearse los nudillos. Al salir, bajo el sol cegador, mi madre nos abrazó. Dios nos perdona a todos. Pero en los ojos de mi padre, vi la tormenta gestándose de nuevo. La VKCHAM se acumulaba, como la marea que sube sin avisar. Rubén empezó a salir conmigo al centro comunitario, escuchando las historias de otros, pero su armadura legionaria se resquebrajaba. Una noche, después de una charla sobre derechos LGBT en el ayuntamiento, me confesó: quiero contárselo a papá. Todo. Mi estómago se revolvió. No lo hagas. No todavía. Pero él insistió, y supe que el turning point se acercaba, inevitable como el cierre de la frontera en Ramadán. El aire de Ceuta en agosto es un horno, con el sol martilleando las murallas como un juez implacable. Habíamos planeado una cena familiar en el piso de mis padres, un intento de normalidad, paella en la terraza, con vistas al mar que une y separa. Mi madre, con peluca posquimio y una sonrisa frágil, removía el arroz con esmero. Mi padre, en mangas de camisa, abría una botella de tinto de la tierra. Rubén y yo llegamos juntos, nerviosos como ladrones en una joyería. Hoy no, hermano. Por ella, le supliqué en el ascensor. Él asintió, pero sus ojos decían lo contrario. La cena empezó bien, un espejismo de risas forzadas y anécdotas del puerto. Mi madre preguntaba por mi trabajo, mi padre gruñía sobre la frontera, y Rubén desviaba con chistes de la mili. Pero el vino soltó lenguas, y mi padre, con la segunda copa, clavó la mirada en mí. Óscar, ¿sigues con ese amigo? El del centro ese. El tenedor se me congeló a medio camino. Mi madre tosió, Rubén carraspeó. Papá, eso no importa ahora, intenté, pero él siguió, su voz un trueno bajo. Importa, porque eres mi hijo. Y no quiero que termines como esos que veo en las noticias, marchas de maricones en Madrid. El silencio cayó como una losa. Mi madre palideció, yo sentí la rabia subir como lava. Rubén intervino, demasiado rápido: basta, papá. Todos tenemos secretos. Mi padre lo miró, ceja arqueada. ¿Secretos? Tú, que has servido con honor. Y entonces, Rubén lo soltó, como un disparo en la noche: sí, secretos. Como que soy gay. Como Óscar. Y tú nos echaste a los dos, aunque a mí me costó 3 años darme cuenta. El mundo se detuvo. Mi padre se levantó de golpe, la silla volcándose con estrépito, su cara un mapa de venas hinchadas. ¿Qué coño has dicho? Mi madre sollozó, cubriéndose la boca. Rubén se puso en pie, firme como en un desfile. ¿Lo has oído? En Melilla, con un compañero. No fue un error, fue yo. Y Óscar no merecía lo que le hiciste. Ni yo.
Mi padre lo abofeteó, un revés seco que resonó en la terraza. Mentira. Eres mi hijo, no un degenerado. Yo me interpuse, el corazón desbocado. Es verdad, papá. Nosotros somos así. Y tú nos rompiste. El caos estalló, gritos que atronaban sobre el rumor del mar, mi madre implorando entre lágrimas, mi padre bramando sobre honor y Dios. Rubén sangraba del labio, pero no retrocedió. Te fallé a ti también, papá. Por callar. Pero ya no. Mi padre se derrumbó en la silla, el rostro ceniciento, como si le hubieran arrancado el alma. Fue. Los dos. De mi casa. Pero esta vez, no era lluvia, era sol abrasador, y el exilio dolía doble, porque ahora éramos 3 los heridos. Huimos al piso de Miguel, donde el aire fresco del ventilador no calmaba el fuego interior. Rubén se miró en el espejo, limpiando la sangre con un paño. Lo hice por ti, Óscar. Por nosotros. Yo lo abracé, lágrimas calientes en su hombro. ¿Y ahora qué? Mamá. Llamamos al hospital esa noche, mi madre había tenido un colapso, ingresada con taquicardia. Mi padre no contestaba el teléfono, un muro de silencio. Ceuta, esa noche, se sentía más pequeña, un puño que nos aplastaba. Los días siguientes fueron un infierno de visitas al hospital, donde mi madre yacía conectada a tubos, su mirada un reproche mudo. ¿Por qué ahora?, susurraba, y yo no tenía respuestas. Rubén se mudó conmigo, durmiendo en el sofá, buscando curros que no llegaban porque los rumores volaban, el hijo legionario, el maricón. Mi padre nos evitaba, pero una mañana apareció en el bar, demacrado, con barba de 3 días. Hablemos, dijo, y nos sentamos en una mesa apartada, el zumbido de la máquina de café como banda sonora. Fue una charla rota, llena de pausas y miradas al suelo. Él admitió el miedo, crecí en un pueblo donde ser diferente era muerte. Quería protegeros. Yo le hablé del dolor, de cómo su rechazo me había hecho un fantasma en mi propia piel. Rubén añadió, no nos protegiste, papá. Nos mataste por dentro. Lágrimas rodaron por su mejilla surcada, y por un instante, vi al hombre detrás del uniforme, vulnerable, roto. Lo siento, murmuró, y esa palabra fue un bálsamo amargo. Pero el turning point no resuelve, te deja en el fondo, tetere como un náufrago. Mi madre salió del hospital, pero la familia se resquebrajó más, cenas tensas, silencios que pesaban como cadenas. Rubén encontró un trabajo en un supermercado, yo seguí en el bar, y Miguel se convirtió en el pegamento, organizando cenas grupales para recordarnos que el amor existe fuera de la sangre. Sin embargo, la ciudad murmuraba, y un día, en el mercado, un vecino escupió a Rubén, traidores a la patria. Él no respondió, pero al volver, rompió un vaso contra la pared, el vidrio estallando como nuestra ilusión de paz. Sabía que el clímax se avecinaba, no en gritos, sino en la decisión silenciosa de cortar o sanar. Una noche, bajo las estrellas en el balcón, Rubén me dijo, quiero irme, Óscar. A Madrid, con una asociación para veteranos LGBT. ¿Vienes? Dudé, el corazón partido entre raíces y alas. Ceuta me había forjado en el fuego, pero ¿cuánto más podía quemar? El clímax no llega con fanfarrias, sino con el crujido sordo de algo que se rompe para siempre. Fue en la fiesta de la Virgen de África, con las calles de Ceuta rebosantes de procesiones y farolillos, el aire espeso de incienso y frituras. Mi madre había insistido, una cena familiar, por favor. Por mí. Así que fuimos, los 4, a un restaurante en el muelle, con vistas al ferry que une continentes. El mar estaba en calma, traicionero, reflejando las luces como promesas falsas. La velada empezó con civilidades, mi madre contando chismes del taller, Rubén bromeando sobre clientes del súper. Mi padre bebía poco, observándonos con ojos de halcón. Yo sentía la tensión como un cable vivo bajo la piel. Hablamos de todo y de nada, hasta que el vino soltó la lengua de mi padre. He estado pensando, dijo, dejando el tenedor. Sobre lo que dijisteis. No lo entiendo, pero... Sois mis hijos. Mi madre sonrió, esperanzada. Rubén y yo intercambiamos una mirada, ¿perdón? ¿O trampa? Entonces, él soltó la bomba, pero no puedo aceptarlo aquí.
En Ceuta, la gente habla. La Legión. Mi reputación. Si queréis quedaros, tenéis que ser discretos. Nada de marchas, nada de besos en público. Como antes. El mundo se tiñó de rojo. Mi madre jadeó, Rubén apretó el puño. Yo me levanté, la silla raspando el suelo. Discretos. ¿Quieres que volvamos a escondernos? Que finjamos ser lo que no somos, por tu reputación. Mi voz temblaba, pero era clara, como el mar en tormenta. Él se enderezó, desafiante. Es por la familia, Óscar. Por tu madre. Rubén intervino, voz baja pero afilada, no, papá. Es por ti. Por tu miedo. Nos echaste una vez, no lo haremos de nuevo. Mi madre lloraba en silencio, el rosario en la mano. Yo sentí el nudo deshacerse, no en ira, sino en una claridad fría, te quiero, papá. Pero no a ese precio. No más mentiras. Salí del restaurante, el aire salado azotándome la cara, Rubén a mi lado. Detrás, los sollozos de mi madre, el silencio de mi padre. Esa noche, en el piso, empaquetamos lo esencial. Miguel nos ayudó, cargando cajas en su viejo Seat. Es lo correcto, dijo, besándome en la sien. Rubén escribió una carta, papá, mamá, os queremos, pero no podemos ser vuestros fantasmas. Buscadnos en Madrid si cambiáis. La dejamos en la puerta de Benzú, bajo la luz mortecina de una farola. Al amanecer, tomamos el ferry, Ceuta empequeñeciéndose en el horizonte, las murallas como dientes de un dragón dormido. El viaje fue un limbo, el estrecho rugiendo a los lados, el estómago revuelto por el adiós. En Algeciras, subimos a un tren a Madrid, compartiendo un compartimento con mochileros indiferentes. Rubén dormía contra la ventana, yo velaba, repasando los años, la lluvia, el exilio, el secreto compartido. ¿Valió la pena?, me pregunté en silencio. Sí, porque por primera vez, caminábamos erguidos, no arrastrándonos. Madrid nos recibió con su caos bienvenido, avenidas anchas, grafitis de orgullo en Chueca, bares donde los besos no son crimen. Rubén se instaló en un piso compartido con veteranos de una ONG, yo encontré curro en una librería LGTB, catálogos de vidas que no eran la mía. Miguel se quedó en Ceuta, pero nos visitaba, su presencia un puente. Llamadas a mi madre, voz temblorosa al principio, luego más cálida. Vuestro padre lee la carta cada día, confesaba. Mi padre no hablaba, pero una vez, en una videollamada, murmuró, cuidaos. El corte no fue limpio, sangraba en sueños, en el olor a sal que aún me perseguía. Rubén tuvo recaídas, noches de borrachera en garitos, gritando contra el espejo. ¿Por qué no pude ser normal? Yo lo sacaba, recordándole, normal es una jaula. Nosotros somos libres. Poco a poco, se unió a terapias grupales, contando su historia en círculos de sillas plegables. Yo escribía, un diario que se convirtió en blog anónimo, desde la frontera del alma, crónicas de exilio interno que miles leían, sin saber que venían de un chico de Ceuta. 6 meses después, mi madre vino a visitarnos. Solas, en un café de Malasaña, con jazz de fondo. Tu padre se disculpó, dijo, ojos húmedos. Dice que fue un cobarde. La abracé, y en ese abrazo, sentí el perdón filtrarse, no total, pero suficiente. Ella nos regaló un álbum, fotos de infancia, playas y murallas. No os olvidéis de dónde venís. No lo haríamos, pero tampoco volveríamos rotos. Rubén encontró amor en un chico de la ONG, un exmilitar andaluz con tatuajes y risa fácil. Los vi besarse en el retiro, bajo los chopos, y supe que el clímax había pasado, no en la cena, sino en esa libertad cotidiana. Mi padre envió una carta, manuscrita, temblorosa, hijos, el mar nos separa, pero el amor no. Volved cuando queráis. O estad donde estéis, sabed que os veo. Lágrimas emborronaron la tinta, pero sonreí. El precio se pagaba, pero la sanación empezaba. Madrid no es Ceuta, aquí, el horizonte se pierde en rascacielos, no en el estrecho traicionero, y las noches se llenan de neón en lugar de salitre. Llevamos un año, Rubén y yo,
en esta ciudad que nos acoge sin preguntas, y aunque las cicatrices pican en los días de levante imaginario, hemos aprendido a respirar sin ahogarnos. Él trabaja ahora en la ONG a tiempo completo, organizando talleres para soldados queer, contando su historia con una voz que ya no tiembla. La Legión me dio disciplina, tú, hermano, me diste valor, me dice cuando brindamos con cervezas en un bar de lavapiés. Yo avancé en la librería, ahora coordinando eventos, lecturas de autores LGTB, debates sobre identidad en la era digital. Miguel se mudó conmigo el mes pasado, su maleta llena de libros y sueños de Ceuta que compartimos en la cama, susurrando planes para un futuro sin fronteras. Somos nómadas del corazón, bromea, y yo río, porque en su abrazo encuentro el hogar que perdí bajo la lluvia. Mi blog creció, atrayendo lectores de toda España, historias de la orilla, donde el dolor se transforma en faro para otros náufragos. La familia, esa herida que supura lento, sana a retazos. Mi madre viene cada 2 meses, quedándose en nuestro piso, cocinando paellas que huelen a benzú y nos hacen llorar de nostalgia. Vuestro padre pregunta por vosotros, dice siempre, y ahora es verdad, videollamadas semanales, donde él, más encorvado pero con ojos menos duros, comparte noticias del puerto o del tiempo en las murallas. Cuidado con el frío madrileño, gruñe, y en su tono hay cariño disfrazado de ordeno. No ha dicho lo siento de nuevo, pero lo hace en gestos, un paquete de dátiles del mercado ceutí, una foto enmarcada de los 4 en la playa de los Enebrales, antes de la tormenta. Rubén y mi padre tuvieron su momento en Navidad, cuando él bajó a Ceuta solo. Volvió cambiado, con una medalla de la Legión en el bolsillo, me la dio. Para que recuerdes que siempre fuiste mi soldado, dijo. Lágrimas en sus ojos, y yo lo abracé, sabiendo que el perdón no borra, pero reconstruye. Mi madre, en remisión, ha empezado un grupo de oración inclusivo en la parroquia, donde reza por hijos de todos los colores. Ceuta, desde lejos, ya no es cárcel, sino recuerdo, las olas que nos mecieron, las murallas que nos contuvieron, pero no nos definieron. A veces, en las noches de insomnio, camino por el Madrid de los ríos, el Manzanares murmurando como el mar que dejé atrás, y me pregunto, ¿valió la pena el corte? Sí, porque en el silencio posterior al clímax, encontré mi voz. No gané una familia perfecta, pero recuperé una real, imperfecta, manchada de errores, pero viva. Rubén y yo, inseparables de nuevo, planeamos un viaje de vuelta, no como hijos pródigos, sino como hombres enteros, para enseñarles que el amor no se negocia. ¿Y tú, lector, en tu propia frontera, echarías a un hijo bajo la lluvia por miedo? ¿O lo abrazarías bajo el sol, aunque duela? Ceuta me enseñó que la verdadera patria es el corazón que late libre, sin cadenas. Hoy, miro al horizonte madrileño, y veo no un fin, sino un amanecer dorado, como el que saluda al peñón cada mañana. El secreto ya no pesa, ilumina.